Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus nyob rau saum YouTube lawm saum huab saum cua no thiab. Ces xws li nej kuj pom ua ntu zus uas txog ntawm Zuag Lauj thiab Ntxhi Yaj thiab uas Muas Hawj lawv qhov teeb meem na yom. Ces lawv kuj tau sib cav sib ceg ua ntu zus los tau muaj ob peb hnub no ces uas tus Zuag Lauj tsis niam Lauj Pov no kuj yog ib tug neeg muaj peev xwm yom. Ces qhov no kuv yuav los teb Zuag Lauj los yog tus niam Lauj Pov tus neeg muaj peev xwm uas tus neeg tsis txais na yom. Ces kuv kuj saib saib nej cov video ces uas kuv kuj pom koj tau hais ob peb lo lus na yom. Koj kuj tau cem cov Hmoob uas tuaj nrog koj tawm tsam muaj cem kawg thiab os. Thiab mas ua cas los rau qhov kawg no ces koj kuj cia los thov txim rau ib tsoom sawv daws thiab. Kuj tau los hais tias uas yog vim li cas tus ua qhov teeb meem no ces yog Muas Hawj thiab uas Ntxhi Yaj nkawd xwb es yog vim li cas na yom, es lawv thiaj li muab lub txim no yog rau koj, koj yog tus txhaum xwb nkawd ho tsis yog tus txhaum na yom. Ces qhov no kuv los teb rau koj na Zuag Lauj na, uas niam Lauj Pov uas ib tug poj Hmoob tsis txais uas yog tias muaj peev xwm. Luag tej laus piav hais tias uas ncauj puas sob khawv tes taw mas tuag zawv, tab sis koj mas tsis yog. Koj mas ncauj puas suab khawv ho muaj peev xwm ua tau na yom. Koj los puag nram Vias los ntes kiag tau koj tus txiv Lauj Pov thiab Ntxhi Yaj nkawd pem Nab Pham. Koj muaj peev xwm tiag tiag na. Ces qhov no kuv tso koj ib nqi lus nyob rau peb mloog thiab yom. Nej kuj tau mloog tag uas Zuag Lauj sis niam Lauj Pov kuj tau cem nej tus txiv sab kawg nkaus yom. Ces qhov no ces kuj tag li no ces kuv los teb rau koj nqi lus yom. Koj kuj hais tias yog vim li cas lawv thiaj muab lub txim no yog rau koj ib leeg ua tus ris na yom. Ces qhov no kuv los teb rau koj niam Lauj Pov sis tus muam Zuag Lauj tus neeg muaj peev xwm. Koj tsis paub hais tias tau luag teb luag chaw tuaj cem koj na yom. Neb twb muab ntxhi khoo nyiaj noj tag lawm los tseem tsis tau txaus neb siab thiab na yom. Koj tseem muab cov video no tso tawm rau ntiaj teb pom ntiaj teb paub thiab na. Ces tus txhaum ces yog koj tus txhaum. Yog tias koj mus pom nkawd xwb es koj txhob muab nkawd thaij video na yom, koj hais zoo ces koj los txog tsev koj mus los hais tim vaj tim tsev xwb no ces uas tej zaum tib neeg yuav tsis cem koj na yom. Koj muab thaij li no ces koj muab tso tawm, koj muab tso tawm ces koj twb muab ntxhi khoo nyiaj noj tag lawm los koj tseem muab ntxhi coj los ua mej txwv tso rau hauv koj lub YouTube. Qhov no tiag qhov koj yog tus txhaum na. Tau ua coob leej ntau tus tuaj cem koj los vim yog li no tiag. Koj kuj tau hais nyob rau hauv koj lub YouTube hais tias uas koj yog ib tug niam tsev zoo, koj mas hlub hlub koj tus txiv kawg nkaus li na. Yog tias koj yog ib tug niam tsev zoo tiag no ces tej zaum uas koj yuav tsis muab koj tus txiv rhuav ua luaj thiab, thiab uas koj yuav tsis uas muab koj tus txiv thiab ntxhi nkawd coj los tso hauv YouTube na yom, rau ntiaj teb pom ntiaj teb paub thiab na. Ces koj kuj tau hais tias yog vim li cas tib neeg thiaj muab lub txim yog rau koj ua tus ris. Qhov no ces koj yog tus ris ntag. Vim hais tias nej twb hais tag ne yom, nej twb muab ntxhi khu nyiaj noj tag, nej twb hais tag tseem li ntawd lawm los tsis tau txaus siab thiab. tseem haj muab ntxhi uas coj los tso hauv koj lub channel kom koj tau nyiaj thiab ne. Ces thaum ntawd ces neeg ntiaj teb pom, neeg ntiaj teb paub. Ces qhov no tiag qhov lawv cem koj na. Yus twb yog tus ua es cas yus tseem ho tsis los lees lub txim no thiab? Yus twb muaj peev xwm mus thaij, muab tso tawm tau ntiaj teb pom ntiaj teb paub. Ces zaum no ntiaj teb tuaj cem koj no ces koj haj tseem yog tsis kam lees lub txim no thiab na. Yog koj tsis thaij video, koj tsis muab tso tawm na, ces tib neeg ntiaj teb yeej tsis paub, ces lawv kuj tsis cem koj. Neb khu tau ntxhi plaub lab nyiaj noj na, ces neb noj tag xwb ces tag li tseem li lawm ces ntiaj teb tsis paub ntiaj teb tsis cem koj na. Yus twb yog tus thaij, yus twb muab tso tawm rau ntiaj teb paub ntiaj teb pom. Lawv tuaj hais ces yus tseem haj muaj cai nrog lawv sib tawm tsam thiab. Qhov no tiag qhov lawv cem koj na. Ces tau peb hnub no ces kuj tsis pom koj los tawm lawm yom. Ntshe uas nej tseem muaj teeb meem los yog tseem yuav mus hais rooj plaub no thiab. Ces tib neeg kuj tuaj cem koj ces kuj tsis pom nej tawm ntsej muag los tham txog nej qhov teeb meem no li na yom. Nej tej teeb meem no mas quav dev dhau li os. Muab yus tus txiv rhuav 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 ces o yus, yus tus txiv twb tsis muaj ntsej muag tawm li lauj. Tus tsuas pom koj tuaj tawm tsam txhua leej txhua tug koj tus txiv ces tsis pom tshwm hlo lawm. Koj twb muab koj tus txiv cia sab kawg nkaus lawm thiab ces ntshe koj tus txiv kuj nyuaj siab kawg thiab yom. Koj kuj yog ib tug neeg uas muaj peev xwm tsis tsaim kawg nkaus na. Ces txij no lawm tod yuav tsum xyuam xim ua dab tsi los mam ua mam saib thiab, thiaj li tsis yuam kev na mog. Ces kuv kuj yuav los hais li no xwb thiab yom. Koj kuj yog ib tug neeg uas muaj peev xwm ua tsis tsaim kawg nkaus. Kuv xav hais tias ntshe Lauj Pov nej nyob na yom, ntshe Lauj Pov mas nyoo koj xwb, vim yog koj tsis dhau lawm. Lauj Pov ces mloog koj xwb lauj. Koj tau muab Lauj Pov rhuav, Lauj Pov ntshe tsis xav ua neej nyob li tiag.